Selamat Hari Gawai ya ngagai tiap iku bala kitai ti tinggal ditu ya. Okey puji Tuhan kitai ulih begempuru pagi tu. Okey nyadi kena kitai terus ka ya aram kitai semua bediri kitai ka berengkah pengiring kitai dalam sampi. Haleluya. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan, terima kasih Apai ke pemanah nuan tudah enggau kami Tuhan, dah tudah ngiring kami Jesus sepanjai hari hari Apai. Kami besampi nyerah ke gempuru kami pagi tu Tuhan Jesus ngagai jari nuan, ngagai iring nuan Tuhan. Berkat ke gempuru kami pagi tu Tuhan. Kami nyerah ke semua nya Tuhan ngagai jari nuan siko aja. Berkat ke puji sembah kami Tuhan. Lalu berkat mega pastor kami ti bekunsi ke leka jaku nuan lagi Apai. Awak ke leka jaku Tuhan nyadi ke pengering pengarap kami. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah nya Tuhan ngagai jari nuan siku aja. Dalam nama Jesus kami sampi. Amin. Okey, ya. Taja pun kitai nadai pulai gawai, tang kitai tetap gaga puji Tuhan. Amen. Ya, ditu pun kitai ulih begawai puji Tuhan. Ati ku amat gaga. Ati ku amat gaga, gaga enggau nuan Jesus. Laban nuan selalu semaku. Ati ku amat gaga, gaga enggau nuan Jesus. Tegal nuan pangan ku meruan. Ku angkat jari kanan ku. Atiku di dalam Tuhan nyadi pengering maya ku ti lemi ngemasai kaya laban ya Tuhan patut disembah belama ya. Kami rindu muji nuan Tuhan ngasai ke pengasih nuan belama ya. Kami ngangkat ke nama nuan Tuhan. Kami ngemasai ke nuan. Kami muji nama nuan Yesus. Tuhan Raja semua bangsa. Kami ngangkat ke nama nuan Tuhan. Kami ngemasai ke nuan. Kami muji nama nuan Yesus. Tuhan Raja semua bangsa. Tuhan Raja semua bangsa. Tuhan Raja semua bangsa. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Tuhan Raja semua bangsa. Semua manusia datai bersujud pada Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Oh haleluya. Terima kasih baik. Haleluya. Ya. Lebuh kita nyembah Tuhan. Kita ngasai ke Tuhan bersama kita. Terima kasih Tuhan. Lebuhku Tuhan Roh Nuan bekerja Lebuhku muji Nuan Nuan diangkat serta dipuji. Ya lebuhku nyembah Tuhan. Lebuhku nyembah Nuan Roh Nuan bekerja. Lebuhku muji Nuan Nuan diangkat serta dipuji. Ku ngangkat atiku. Ku meda pengudus Nuan. Lebuhku nyembah. Ku muji Nuan. Ku ngasai Nuan bisi enggau kami ditu. Ku ngangkat atiku. Ku meda pengudus Nuan. Lebuhku nyembah. Ku muji Nuan. Datai suntuk hari ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Ku rindu Nuan. Kitai belagu kitai. Pengasih Nuan enda abis. Pengidupku dipegai jari Nuan. Ari maya ku dani datai suntuk hari ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Sepemanjai pengidup aku Pemanah Nuan bisi enggau aku Enggau semua seput aku Ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Ku rindu Nuan Nuan ngiring ku nengah api Taja petang Tuan tetap semak enggau ku Nuan meh apai ku Nuan meh pangan Ku idup dalam pemanah Nuan Tuhan. Sepemanjai pengidup aku Pemanah Nuan bisi enggau aku Enggau semua seput aku Ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Sepemanjai pengidup kami Sepemanjai pengidup aku Pemanah Nuan bisi enggau aku Enggau semua seput aku Ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan. Ke pemanah Tuhan Jesus. Tuhan Jesus amat manah. Kami beri terima kasih atas semua pemanah Tuhan. Bahwa hidup kami diberi sepindah kasih. Pemanah pengerindu seruran enggau aku. Pemanah pengerindu seruran enggau aku Aku nyerahkan pengidupku semua yang ngagai Nuan Pemanah pengerindu Tuhan seruran enggau aku Pemanah pengerindu Tuhan seruran enggau aku. bisi enggau aku enggau semua seput aku ku belagu ke pemadan nuan Tuhan ku belagu ke pemadan nuan Tuhan ku belagu ke pemadan nuan Tuhan. Harap kita sama berlagu-lagu tu bagi. Awak ke pagi tu, bagi di diri doa kita. Awak ke kita berterima kasih kepada Tuhan. Haleluya Jesus. Angkat ke suara kita. Sepanjang bisi aku enggau semua seput aku ku belagu ke pemadan nuan Tuhan sepanjang pengidup aku pemanah nuan bisi enggau aku enggau semua seput aku ku belagu ke pemanah nuan Tuhan ku belagu ke pemanah nuan Tuhan ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Oh haleluya. Kami berlagu ke pemanah nuan Jesus haleluya. Urabashandala balabase. Haleluya. Jesus Tuhan amat manah. Tuhan amat manah Tuhan. Sepemanjai pengidup kami. Oh. Haleluya Jesus. Haleluya. Apai nuan nang cukup ya badas. Nuan dang cukup ya manah Tuhan. Lalu pemanah nuan Allah Ta'ala. Nadai dua mandiang. Nadai siti panutai bak dunia tu Tuhan. Ulih mandiang pemadas nuan. Nadai siti utai bak dunia tu Tuhan Jesus. Ulih meli pemanah nuan. Laban nuan nang ya badas. Lalu nuan nang semampai ya manah apai bak penghidup kami. Eda pagi tu Tuhan Jesus. Kami berterima kasih ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan laban nuan nang badas bak penghidup kami. Lalu semua utai Tuhan nyadi tegak pemadas nuan Tuhan bak penghidup kami. Apai terima kasih ya. Awak ke nama nuan dipuji, lalu nama nuan dikemesai, lalu nama nuan ditinggi ke kami Tuhan Jesus. Lebih hari semua ya. Haleluya Jesus. Haleluya. Dalam hadirat Tuhan kita dekat meri ngejuk ke piring pemberi kita ngagai Tuhan. Dikena kita tanda kita beri terima kasih ngagai Allah Taala. Ngagai Tuhan kita ti cukup ya badas. Haleluya. Haleluya Jesus. Patut menuan Tuhan Patut terima semuanya Semuanya rinduan Semua yang dinuan Patut dimuliakan Patut menuan Tuhan Patut terima semuanya. ti patut meh. Yes Tuhan. Patut meh nuan Tuhan. Patut terima semua ya. Semua yang ari nuan, semua yang enggi nuan, patut dimuliakan. Patut meh, Patut meh nuan Tuhan. Patut terima semua ya. Patut terima semua ya. Semua yang ari nuan, semua yang enggi nuan, patut dimuliakan. Ari nuan, semua yang enggi nuan, patut dimuliakan. Haleluya. Apai terima kasih. Endang sigi amai semua ya ari nuan. Lalu semua ya endang enggi nuan. Lalu nama nuan endang patut dimulia ke Tuhan. Nadai utai bukai ti ulih diberi kami ngagai nuan Apai. Lalu Tuhan kami besampi kami nyerah ke piring pemeri tu enchari nuan. Apai terima meh Tuhan. Awak ke Tuhan piring pemeri tu diberkat nuan. Lalu kami besampi Tuhan awak ke dikena kami ngemesai Negi niri ke perintah nuan apai lalu ngereja ke pengawa nuan ba dunya tu Tuan Jesus ba dini-dini endur apai awak ke nuan mega Tuan Jesus berkat ke setiap chari bala menyadi tu udah meri pagi tu Tuan Jesus Tuan nuan madah lebuh kami meri enggau pengaga Tuhan lalu nuan deka mulai ke pengaga mega ngagai kami lalu nuan deka merekat ke Tuan setiap pengawa ti dikereja kami terima kasih apai terima kasih Tuhan di dalam nama anak tunggal nuan Jesus Kristus kami udah besampi. Amen. Haleluya. Dalam hadirat Tuhan mega kitai deka uh, nama tu kitai deka mai um, ngambi perjamuan kudus enggau tu orang nyerah ke tu ngagai senior pastor kitai. Kita agi uh, belemati ke pemadas Tuhan dalam pengidup kitai. Haleluya Jesus. Apu ku mai kitai muka ngagai uh, Ngagai Injil John. Ba Injil John ayat eh, bab ke-17. Tu iya nya sampi Jesus. Iya ke penudi lebuh maya Jesus makai begulai di penudi iya enggau sida rasul iya. Lalu sebedau iya nuju ngagai atau ke sebedau iya diregang. Tu iya nya pemakai ti penudi andal. Lalu nama sampi Tuhan Jesus ngagai murid iya the last supper tu. Okay. Lalu leka jaku um, aku mai kita maca ba ayat ke-20 ya. Atau ayat ke-17 dulu ambil tu dia. Ambi ayat ke-15 ya. Aku enda minta nuan ngambi sida ari dunya tu tang aku minta nuan ngintu sida ari iya ti jai. Baka aku ti ukai enggi dunya tu, nya mega sida ukai enggi dunya. Ambi sida nyadika enggi nuan. Enggau jalai pemenal iya nya jaku nuan ti bena pemenal. Aku ngasuh sida datai ke dunya tu baka nuan udah ngasuh aku datai ke dunya tu. Lalu ketegal sida aku nyerahka diri ngagai nuan. Awakka sida mega tau diserah ngagai nuan enggau bendar. Aku ukai besampi ke sida aja, tang baka nya mega ke sida ti arapka aku ketegal jaku pesan sida. Aku besampi, awakka sida nyadi siku apai, awakka sida dalam tua Baka nuan ti dalam aku lalu aku dalam nuan. Perati ke leka jaku dalam tua. Ya, ya. Awak ke sida nyadi siku, awak ke dunya tau arap nuan amat ngasuh aku. Aku meri sida mulia baka ti diberi nuan ngagai aku. Awakka sida tau nyadi siku baka nuan enggau aku ti nyadi siku. Aku dalam sida lalu nuan dalam aku. Awakka awakka sida amat besaum atauka amat saum nyadi siku. Awakka dunya nemu nuan ngasuh aku, lalu nuan mega nuan rindu ke sida baka nuan rindu ke aku. Apai, nuan udah meri ngagai aku, lalu aku deka ke sida enggau aku di sebarang endur aku diau. Awakka sida tau meda mulia aku, mulia ti diberi nuan ngagai aku. Laban nuan endang udah rinduka aku apin penumbuh dunya kelia. Apai ti lurus, dunya enda nemu nuan tang aku nemu nuan. Lalu sida tau nemu nuan ti udah ngasuh aku. Aku udah ngasuh sida nemu nuan lalu mengkang deka ngereja utai nya awakka pengerindu nuan ke aku tau bisi dalam sida lalu aku mega tau bisi dalam sida. Dalam jamuan kudus, kitai ngingatka pemanah Tuhan ti pemadu besai. Ba genteran leka jaku ti baru udah dibacha kitai, ngingatka kitai pasal pengerindu Tuhan ti pemadu besai. Iya ngenjuaka diri empu. Lalu leka jaku iya madah, Iya meri mulia iya ngagai kitai. Iya meri mulia iya ngagai kitai. Ti jaku nya, lebuh Tuhan udah meri mulia ngagai kitai, kitai bisi mulia Allah Taala ti manchal nengah kitai. Lalu dalam pengerindu ti udah disambut, ti udah diterima kitai ari Tuhan, leka jaku Tuhan dia tang sebedau nya apai awak ke sida dalam tua. Awak ke tiap iku kitai ti udah di dalam Jesus, kitai di dalam Tuhan Allah Taala. Reti jaku nya kitai dilindung, kitai dijaga, kitai dimulia. Kitai ngemuliaka nama Iya. Lalu kerinduan ati kitai iya nya kitai mengka deka ngemuliaka nama Apai, mengka mengka deka ngemuliaka nama Tuhan Jesus. Leka jaku dia tiap iku kitai ti ngemuliaka nama Iya sampi Tuhan awakka baka Iya enggau Apai ti nyadi satu tubuh nyadi satu baka nya mega kitai sama di dalam Iya. Sama di dalam Jesus. Nya alai lebuh kitai ngambi jamuan kudus tu, leka jaku Tuhan madah, Tu tubuh Iya. Tu tubuh Tuhan. Ambi tu, ku Iya madah. Iya ngambi Iya melahka, mechahka ruti, lalu nyuaka nya ngagai tiap murid Iya, ngagai tiap iku orang ti arap Iya. Ambi ke tu. Lebuh kitai ngambi tu, jaku Tuhan madah kitai bekunsika pengidup Iya. Iya ti udah dinjuk, diperambun, dikorbankan ketegal pengidup kitai. Udah nya Iya ngambi ai anggur lalu nyebut, Tu darah aku nanggam nyadika nanggam sempekat baru. Lalu darah tu udah nuchi meresi pengidup kitai. Darah tu udah nguduska pengidup kitai. Lalu di dalam iya, kitai diberesi lalu kitai bisi pengidup, pengidup ti meruan belama iya. Lebuh kitai ngambi jamuan kudus, kitai ngambi, kitai nyebut, Tuhan, terima kasih laban pemanah Nuan tu chukup besai ngagai aku. Jesus terima kasih ke jamuan kudus pagi tu Tuhan. Aku nyerah ke jamuan kudus tu ngagai jari Nuan. Ngamat ke jaku Nuan Tuhan. Ukai semina kami ngingat ke ngingat ke penemu pengawa Nuan ba regang. Tang kami bekunsi ke pengidupnya. Pengidup pengangkat Nuan Tuhan. Pengidup pemenang Nuan Tuhan Jesus. Pengidup pengelepas ti di dalam Nuan, Tuhan, pengidup ti berekat enggau pengidup ti belimpah dijanji Nuan. Lalu, ai anggul darah Nuan, Tuhan, nya nanggam, nanggam semua semaya Nuan. Nuchi meresi pengidup kami, lalu ngasuh kami amat-amat kudus di dalam Nuan. Baka Nuan enggau Apai ti ti siku bekenya mega kami di dalam Nuan Tuhan, kami di dalam Apai enggau Anak, lalu bekenya mega kami begulai enggau pangan diri digempung enggau pengerindu Nuan. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau Pengelepas kami, kami besampi. Amen. Aram kitai ngambi seretai. Jesus, terima kasih. Nuan ke selantik berega. Nuan darah nuan ngudus ke kami meresi kami. Lalu begulai enggau nuan. Begulai enggau nuan apai kami bekunsi ke pengidup ti meruan belama iya. Mulia nuan diberi nuan ngagai tiap iku anak nuan. Lalu mulia nuan nya Tuhan Jesus ti manchal, ti terang benang-benang, ti ngayanka pemanah Apai ba pengidup kami lalu ngagai pangan diri Tuhan. Berekat tiap iku kami enda berekat uh, uh, servis terus ya Tuhan ngagai jari nuan siku aja. Di dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami kami dah besampi. Amen, amen, amen. Amen. Okey, ngau tu kita ngangau ke Pastor Andy. Okey datai ke mua mai jaku Tuhan pagi tu. Haleluya. Sapa ngasai uh, diberkat Tuhan pagi tu? Ngasai kehadirat Tuhan enggau kitai pagi tu. Amen. Taja pun enda milih dini-dini endur kitai, bayak kitai ba hall tu, bayak kitai di rumah kini tauka ba endur kerja, ku pechaya pagi tu kitai ngasai ke hadirat Tuhan ngemenuhka pengidup kitai. Amen. Ngelawa negu pengidup kitai. Amen. Lalu pagi tu Haleluya. Nah, terima kasih ngagai setiap iku kitai ti ulih datai pagi tu taja pun kitai uh, enda pulai gawai tang terima kasih ngagai Tuhan. Tuhan tetap iya badas enggau kitai. Amen. Lalu pagi tu enda enggau muai masa. Okey. Uh, tajuk ku pagi tu aja uh, deka dikunsi ku pagi tu aja bejaku ke pasal Muji pemanah Tuhan. Amen. Lalu uh, baka ke ditemu kitai aja temalam ya tu nya minggu minggu gawai ni ya puncak gawai. Uh, bala ti pulai gawai bayak ke kitai orang ti arap tau ke bedau kitai uh, nang segi nitih ke gaya kitai nang segi namanya uh, benung ya nyambut hari gawai. Tang pagi tu uh, sempena tema aku sempena ba hari gawai kitai aja aku mai kitai bekenang ka nya terus muji ke pemanah Tuhan. Amen. Indah uh, demalam aja ke muncak gawai 31 nya nama kebuah ya. Nama kebuah demalam dikumbai ke muncak gawai laban uh, enti ba menua din eh, aku uh, rindu amai bekenang ke utai taja pun uh, tu nya uh, utai ti tekeja bedau agi nemu Tuhan suba. Ina malam 31 enti pengidup suba nang segi dia anti-anti nama nya pengala malam 31 nya laban nama kebuah iya nya kemuncak gawai lalu sebedau jam nya ngalih ngagai na nama ngelui ari pukul 12 okey bisi utai ti dianti maya nya nya nganti ngirup ai pengayu ka nemu tai ai pengayu kitai ya nemu ya lalu aku enda nemu ba menua kita ba rumah panjai kami sebedau malam 31 nya Uh, kira ke setengah jam, kira pukul 11.30. Okey, semua bala ti enda milih besai tuai, bala nembiak ke mit ti, ti ke namanya, ti kenang segi ya udah ulih terjun ke kai. Uh, 11.30 nya, setengah jam nya, diasuh orang bergari, ngena gari utai ti ke pemadu ya jai. Gari ti ke nama kama, gari ti cariak nya tadi, laban nama kebuah ya. Okey, ba sebedau Ngirup ai pengayu nya tadi enda tau enda terjun kai. Aku enda nemu diaja ba rumah panjai kita tang ba rumah kami panjai kami suba baka tu ya. Ya lalu semua terjun kai kin tadi nama nya uhh laban nama kebuah ya ngena gari ti kamah ngena gari ti pemadu jai. Lebuh nuan terjun kai nyen tadi okey lalu semua gari pakaian ti udah dikena nuan nya tadi dirasuk nuan nya enda ulih dibai nuan pulai ke rumah agi. Reti nya tadi muai penyial, muai utai ke ba taun setengah taun ti kudah nya tadi utai ti ke enda badas jadi ba kitai jadi ditinggal ka sebedau kitai nama nya ngirup ai pengayu. Ko jaku nya tadi ai pengayu tang lebuh da ngirup ai pengayu nya enda nemu mensia. Okey tang baka ni ka ai pengayu tang puji ka nama Tuhan lebuh kitai udah nemu Tuhan kitai nemu ari ni pengayu kitai datai ne ya ari ni sapa ti meri kitai umur kitai ti gayu seput kitai ti panjai ne ya terima kasih ngagai Tuhan nya alai pagi tu nya sempena ba gawai taun tu awak ka kitai dalam semua utai kitai tetap muji ka pemanah Tuhan amen lalu menyadi uh, dia ba slide aku. Jaku pemuka nyangka mayuh tauka sekeda orang sekeda orang muji Allah Taala ketegal berekat ti udah diterima sida iya. Ketegal nyangka mayuh sekeda orang tadi sida iya muji Tuhan tauka muji Allah Taala ketegal berekat tauka utai ti badas digaga Allah Taala dalam pengidup sida iya. Tang Kebuah ti paling iya besai mejadi, nama kebuah kitai patut muji Allah Taala nya tadi ukai semina ketegal pemeri iya aja, tang kitai muji iya, terima kasih ngagai iya ketegal sapa iya. Laban enti kitai enda ngelala sapa iya, kitai enda nemu ari ni pun semua utai datai ne ya. Tang kitai muji Allah Taala ketegal sapa iya. Lalu kitai beterima kasih ke berekat ti udah diberi ngagai kitai ke nama nya setiap utai ti badas dalam pengidup kitai, ba ruang bilik kitai, ba pengidup kitai secara peribadi utai dikereja iya ketegal sapa? Ketegal Jesus Kristus ti bisi dalam pengidup kitai. Amen. Lalu seput kitai pagi tu nya ketegal iya kitai ulih mega bediri ba endur tu. Kitai ulih mega ba endur kitai baka ke diatu. Amen. Ukai semina Ketegal utai ti badas, tang dalam utai ti enda badas mega, kitai patut tetap muji Iya. Indah ba Masmur bab ti ke 100 ayat satu ngagai empat, dia terus ba Masmur bab ti ke 100 ayat satu ngagai empat, tu terus meransang kitai muji sapa Tuhan kitai. Amen. Ayat ke satu, Nyanyi gaga ati ke Tuhan meh semua kita dunya. Sembah meh Tuhan enggau ati ti gaga, datai ngagai Iya enggau lagu lantang ati. Baris ketiga, Anang enda ngaku Tuhan nya Allah Taala, Iya ngaga kitai, lalu kitai endang enggi Iya. Kita tu nembiak Iya, kitai tu raban domba Iya. Tama nengah pintu rumah sembiang mai sampi terima kasih. Mansang ngagai endur ti kudus enggau pantun puji beri terima kasih ngagai Iya lalu puji Iya. Amen. Indah baka pengawa kitai pagi tu, kitai datai ngagai Iya. Taja pun kitai sibuk, taja pun kitai bisi nama utai dikereja kitai, tang pagi tu kitai ulih datai ngagai Iya. Datai ngagai rumah sembiang Iya. Indah ukai semina datai ba gerija ba dini endur kitai maya musim gawai tu kini, ba endur kitai, ba rumah kitai kini, ba endur kitai bekereja, kitai ngambi masa kitai. Ambi masa 12 minit kini, 10 minit kini kitai belum mati ke pemadas Tuhan. Okey, ukai semina kitai ba rumah sembiang kitai besembiang aja. Tang ba dini-dini endur alai kitai, kitai mega ulih nama nya ulih muji ke pemadas Tuhan. Amen. Menyadi anang enda ngaku Tuhan nya Allah Taala laban iya ngaga kitai lalu kitai endang enggi iya. Kitai tu raban domba iya. Amen. Lalu menyadi ngagai kitai ti ngelala sapa iya, ngagai kitai ti nemu sapa Tuhan nya dalam pengidup kitai, kitai seruan. Nama nya tu ba Masmur 100 ti 100 tadi bacha kitai, kitai seruan gaga ati ke Tuhan. Taja pun dalam penusah, taja pun dalam utai ditempuh kitai, dalam pengelabuh kitai, kitai seruan gaga ati ke Tuhan. Amen. Gaga ati ke Tuhan. Pedis lebuh tu tusah tadi. Pedih ka ka senyum dia. Tang jaku Tuhan terus meransang kitai ngambika kitai terus gaga ati dalam Tuhan. Lalu kedua, dalam ke ba kitai ti nemu iya mega kitai seruan datai nyembah iya enggau ati ti gaga sereta lantang ati. Amen. Baka pengawa kitai ti pagi tu, kitai enda meda pemimit kitai tang kitai datai nyembah iya ketegal ati kitai aus ke iya, ketegal kitai rindu ke iya. Amen. Lalu ngagai kitai mega awakka kitai seruan ngaku iya Allah Taala dalam pengidup kitai. Amen. Lalu keempat, awak kitai seruan sampi meri terima kasih ngagai Iya. Okey, Mazmur 104 ayat 1 ngagai 4 nya kebuah kitai patut muji sapa Iya dalam pengidup kitai. Ukai semina dalam utai ti dikereja kitai, ukai semina dalam utai ti ditempuh kitai, tang dalam semua keadaan kitai patut meri terima kasih ngagai Tuhan. Amen. Ba Mazmur 118 ayat ke 24 nyebut, Tu meh hari ti udah digaga Tuhan, aram kitai rami gaga lalu ngelantangka diri ba hari tu. Amen. Setiap hari nya hari ti digaga Tuhan dalam pengidup kitai. Setiap hari nadai hari ti kebetulan dalam pengidup kitai. Bayak ke utai nya tadi nama-nama utai kitai nemu setiap hari nya hari ti badas digaga Tuhan. Amen. Setiap hari hari ti manah ti udah digaga Tuhan. Lalu setiap hari hari ti manah endur kitai muji Tuhan ketegal pemadas Iya, ketegal sapa Iya ti bekereja dalam pengidup kitai. Amen. Awakka dalam setiap hari nya tadi. kitai nemu beterima kasih ngagai Tuhan laban setiap hari nya tadi hari ti badas digaga Tuhan dalam pengidup kitai. Amen. Taja pemual utai pengidup kitai ba utai ditempuh kitai tang kitai pechaya pemadas Tuhan semampai bisi enggau kitai setiap hari. Dalam sepuluh utai ti mal ditempuh kitai enda patut nadai siti utai pemadas Tuhan dalam ti nyadi dalam pengidup kitai. Amen. Kala kitai ngasai ke utai ti baka nya? Kala ne ya. Dalam sepuluh utai, utai ti mal ti nyadi dalam pengidup kitai, kitai pechaya bisi siti utai mega Tuhan, pemadas Tuhan nya bisi enggau kitai. Amen. Lalu ba Ulang Adat bab ti kelapan ayat ke 18 mega nyebut, Kita enda tau enda ingatka Tuhan Allah Taala kita, laban Iya meri kuasa kena ngulihka pengaya tauka berekat, lalu netapka sempekat ti udah digaga Iya enggau aki ini kita baka ke dikereja Iya sehari tu. Reti nya Iya udah Nanggam sebekat kitai ngena pengasih enggau pengerindu Iya. Nya ti nyamin kitai, kitai ngasaika pemadas Tuhan. Kitai ngasaika pemanah Tuhan dalam pengidup kitai, dalam ruang bilik kitai, ba utai dikereja kitai. Amen. Indah ba uhh nya tadi, kitai enda tau enda ingatka Tuhan Allah Taala kita laban Iya meri kuasa kena ngulihka pengaya tauka berekat. Pengaya tu ukai semina bejakuka ari reta benda. Pengaya tu ukai semina bejaku ke ari seti nama nya utai ti duit ringgit ti dipeda kitai enggau mua mata. Tang lebih agi ari nya, indah pengaya tu mega bejaku ke pasal berekat tu mega bejaku ke pasal nama utai utai ti badas digaga Tuhan dalam pengidup kitai sepanjai hari. Amen. Indah iya meri kitai seput ambi chunto indah dalam pengawa kitai, dalam sekula kitai, iya ngemujurka setiap pelajar kitai. Iya meri kitai penemu, iya meri kitai pengering, iya meri kitai nama nya kekuatan dikena kitai betempuh enggau utai dunya ke mal kemaya hari diatu. Amen. Nya adalah berekat ti beri Tuhan. Enti Tuhan tadi nya iya nadai uhh nama nya. Nadai merekatka kitai enggau pengering, kitai enda ulih ngerejaka pengawa kitai baka ke sehari-hari. Amen. Tang ketegal pemadas Tuhan nya tadi, Iya ti memampuka kitai, ti ngulihka kitai ulih nama nya terus bejalai, terus berindik lalu terus ulih ngereja nama-nama utai ba pengawa kitai, ba kereya kitai, ba endur kitai ti besekula, indah ba nama-nama utai ti dikereja kitai. Tuhan meri kitai kekuatan. Nya meh berekat ti paling besai diberi Tuhan ngagai kitai iya nya pengering dikena kitai ulih ngereja ke pengawa kitai. Amen. Ukai semina berekat ke ari segi reta benda. Amen. Menyadi anang enda ingat ke pemanah Tuhan. Kitai beterima kasih enggau Allah Taala laban kitai chukup Pemakai tauka bepengerai sehari tu nya adalah chunto iya nama kebuah kitai patut iya beterima kasih ngagai Tuhan. Lalu sebedau nya mega iya udah nebus kitai ba kayu regang. Munyi ke aku tadi ba pun iya suba lebuh kitai bemusim gawai tu aku enda nemu kita tang pengidup aku empu aku nemu baka ni pengidup aku empu. Ti seminggu gawai nya seminggu nya meh enda nemu utai. Seminggu nya mu tadi begawai nya buai amat amat begawai ya nya utai pengidup ti tanya tang terima kasih ngagai Tuhan ketegal pengasih iya pengidup aku pengidup nuan kitai sehari tu enda baka kitai ti dulu suba iya udah ngangkat ke kitai iya meri kitai pengidup ti menang menang ari atas semua pengidup kitai ti lama menang ari atas semua aja utai dikereja kitai ti tekenggai kia utai dikereja kitai ti lama indah ari segi nama-nama utai ba pengidup kitai. Terima kasih ngagai Tuhan iya udah nebus kitai. Ba regang iya, iya nebus kitai ari kitai ti enda nemu utai, enda nemu pengamat tang diatu kitai nemu pengamat. Kitai nemu pemendal iya. Indah ba gawai taun tu menyadi awakka kitai ti nemu pemendal iya, awakka kitai ngayan ke pemadas Tuhan ba dini-dini endur kitai. Reti nya tadi menyadi ukai semina. Ukai ga anang ga kitai nya, ukai enda sumbung ga kitai nya, tang lebuh kitai ti pulai gawai, mayuh macham ti ditempuh kitai, ukai semina orang ti nemu Tuhan ti enggau kitai betempuh, tang mega mayuh orang ti enggau kitai nama nya ti ngelinggi kitai dia. Anang ga kitai tu tadi nama nya enggai duduk enggau sida dia. Tang mega lebuh kitai nemu pemendar, anang mega kitai terus tak mantah nama utai dikereja sida iya. Tang. siti utai diketerak Tuhan ngagai kitai, lebuh kitai nemu pemendar, kitai enda tau enda bebasa ke sida iya mega. Lebuh kitai bebasa ke sida iya, pengawa sida iya, kitai nemu kitai enda enda enggau ngereja tang nya. Lebuh kitai bebasa setiap utai dikereja sida iya, sida deka meda pemanah Tuhan dalam pengidup. Uh amai meh, tu meh gaya orang ti nemu Tuhan. Tu meh gaya orang ti nama nya anak Tuhan. Taja pun sida nemu Tuhan, tang sida iya enda magi diri ari kitai. Reti nya tadi, ukai kitai tu tadi bekompromi enggau utai dikereja sida, enda. Tang kitai naka ulih bekaul. Aku enda nemu dalam ruang bilik kita, aku enda nemu ba ruang bilik kami, enda semua kami diri menyadi tu tadi nemu Tuhan. Taja pun nemu Tuhan bisi besembiang, indah aku enggau Baptist, menyadi aku dua iku Methodist ba Sibu, menyadi ku siku Anglican ba Sri Aman, lalu menyadi ku siku dua iku nadai besembiang. Nah, baka ni ka aku mai pengidup ku ngagai sida iya betaun-taun indah ku lebuh ku nemu Tuhan. Aku enda mantah sida iya mula-mula dia tu. Kitai belubah-lubah maya pulai gawai aku agi ingat maya nya bedau bedau begulai enggau nama nya mela ba ditu nyadi staf ba ditu ba taun bila aku pulai gawai maya nya iya lama udah baru iya nerima Tuhan ba maya nya nang segi nang segi bedau maya nya pulai gawai enti tadi Tuhan bisi meh nya dia nemu meh Tuhan ngagai sembiang agi ingat ku ba kedai dia lama din endur gerija suba. Ok tang pulai gawai baka ke nya meh nya tadi tang terima kasih ngagai Tuhan belubah lubah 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 sida tepeda ka pengidup aku sida tepeda ka baka ni gaya pengidup kitai menyadi kitai patut muji pemanah Allah Taala taja pan utai enda selalu nitih ke deka ke kitai amen taja pun sampi kitai kekadang nya tadi bisi disaut Tuhan kala aja tauka enda bedau disaut Tuhan kala nya. Tang kitai beterima kasih ngagai Tuhan. Nyangka utai ke deka kitai nya tadi ukai sepatut iya bedau ka Tuhan. Badas ba kitai tang ba Tuhan nyangka nya enda iya chukup iya badas. Tang kitai tetap beterima kasih ngagai Tuhan. Amen. Lalu ba ayat ke udah dibacha kitai indah ba Mazmur 100 nya tadi kitai meda Kitai ngenang dia tu bacha kitai lebuh kitai pulai kitai meda baka pengidup bansa Israel maya nya. Dia Tuhan meri jaku tangkan ngagai orang Israel mega maya nya ngasuh sida pansut lebuh sida iya ja tadi Moses mai sida pansut ngagai menua Ejip menua ti ti Di endur sida di nyadi ulun, dia jaku Tuhan nangkan sida mega lalu mai sida ngagai menua ti alai sida nadai kala suntuk utai. Lalu sida deka muji Tuhan Allah Taala sida laban Iya udah meri menua ti manah ngagai sida iya. Ina ba maya nya Tuhan nangkan nama nya bansa Israel maya nya lebuh sida iya udah Udah pansut ari menua ti di sida di nyadi ulun nya tadi, Tuhan madahka sida iya, awakka sida tetap muji sapa Allah Taala sida iya. Awak sida tetap muji Tuhan ti nyelamatka sida iya. Tuhan ti ngelepaska sida iya ari pengidup sida ti nama nya di di digaga nyadi ulun, diperinsa ba maya nya. Tang lebuh Tuhan ngemai sida ngagai menua ti chukup iya balat badas, Ti endur sida ngasaika pemadas Tuhan, berekat Tuhan, pemanah Tuhan, indah nadai utai ti enda di enda diasai sida dia. Nadai suntuk utai sida ba menua nya. Semua utai Tuhan nyediaka ngagai sida. Bisi maya mega sida betempuh enggau penusah tang pengasih Tuhan, pemadas Tuhan nya enda kala enda diasaika sida maya nya. Indah menyadi ngagai kitai ke sehari tu mega. Menyadi, Tuhan pemeri meri kitai jaku tangkan ngagai kitai mega. Kitai pen enda tau enda ingat ke pemadas Tuhan, pemanah Tuhan laban Tuhan nyadi ke penatai pemisi kitai. Laban Tuhan nya sumber semua utai dalam pengidup kitai. Amen. Laban Tuhan nya ti penyedia semua utai dalam utai ti nama nya ditempuh kitai. Kitai patut bisi kaul nya alai menyadi kitai patut ngembuan bisi kaul ti badas enggau Tuhan kitai laban Iya endang badas indah Iya endang chukup Iya manah enggau kitai. Kitai patut nangika Tuhan lalu tetap ati sereta deka ngemaruhka diri laban orang ti sumbung enda ulih ngemuliaka Tuhan. Indah lebuh pengidup kitai nemu pemadas Tuhan, nemu pemanah Tuhan, awakka kitai tetu tetap ngemaruhka diri. Kitai ngensurukka diri laban mulia Tuhan. Kitai enda ulih ngemuliaka Tuhan. Enti kitai tinggi ati. Amen. Lalu menyadi, nya alai Tuhan meri jaku tangkan mega ngagai kitai, ngagai bansa Israel maya nya, enti kita enda ngasi nyembah petara bukai, dia kita deka dibunuh sereta deka dirusak ketegal kitai enda ngasika jaku Tuhan Allah Taala kitai. Nya kebuah kitai muji Tuhan, kitai muji pemadas Tuhan. Tang lebuh kitai ngasaika pemanah Iya, kitai patut beterima kasih ngagai Tuhan. Indah ba gawai taun tu, awakka kitai ngasaika beterima kasih ngagai Tuhan. Ukai semina maya gawai aja kitai beterima kasih ngagai Tuhan, tang setiap hari dalam pengidup kitai, kitai patut beterima kasih ngagai Tuhan. Laban ukai semina gawai aja Tuhan berekatka kitai. Amen. Tang semanjai pengidup kitai setiap hari, setiap utai dikereja kitai, Tuhan seruan merekatka kitai. Amen. Nya kebuah setiap hari kitai patut muji pemanah Tuhan. Amen. Lalu ba Masmur 100 ayat ti kelima, dia bisi nerangka kebuah kitai patut muji ke pemanah Tuhan. Keterubah iya, nama kebuah kitai patut muji ke pemanah Tuhan? Masmur 100 ayat 5a ti udah uh, nangkanka dibacha kitai, nya laban kitai patut muji pemanah Tuhan laban Tuhan nya manah. Amen. Laban iya endang manah. Pemanah Allah Taala nya sifat iya ti meruan belama iya. Reti nya pemanah iya endang segi karakter iya ti meruan belama iya. Ukai digaga-gaga. Tuan manah nya tadi ukai baka uh, ti dilakun-lakun. Tang nya meh gaya pengidup iya. Nya meh pemanah nya tadi nya iya empu sapa iya empu. Reti nya pemanah iya enda begantung ba keadaan, enda begantung ba situasi. Nyangka kitai mensia pemanah kitai tu ulih berubah-rubah. Ii sanu aku meda nuan ok jadi baka tu. Siap hari pemadas kitai mensia nyangka kitai tu tadi ulih berubah-rubah. Tang pemanah Tuhan nya tadi iya enda kala berubah laban iya endang manah. Amen. Sebut laban Tuhan endang manah. Iya, iya enda kala berubah. Lalu pemanah iya ukai semina dipeda ba pengawa ti dikereja iya aja, tang ba sapa iya. Nah, amen. Pemanah iya ukai semina dipeda ba pengawa iya aja, tang ba sapa iya, ba pengidup iya empu, ba utai uh, nama nya sapa iya empu. Dalam semua gaya kitai meda pemadas tauka pemanah Tuhan nya menjadi tetap nyata. Amen. Dalam segala situasi, semua gaya, setiap musim, pemadas Tuhan nya tetap nyata. Iya enda kala berubah. Iya sama baka dulu suba, diatu, sehari tu enggau belama-lama iya. Amen. Dia meh pemanah Tuhan. Kitai meda ba chunto Alkitab, Alkitabiah, Aku ngelansa mimit nyangka ke kitai suah meh bacha ba pengidup Joseph nya ba Mesir. Kitai aku enda meda kitai mai macha kitai tang aku paraphrase aja nama utai ti nyadi dikena aku nama nya meri ilustrasi chunto ti iya bekenang ke pemadas Allah Taala tauka Tuhan tu. Kitai meda ba pengidup Joseph ba Mesir taja pan iya dijual iya, iya bisi berapa iku menyadi. Ya Tuhan, chukup iya badas enggau Josep. Iya bisi pemeri ti luar biasa. Iya ulih uh, nama nya karakter ti luar biasa ari menyadi iya ti bukai. Tang ketegal nya tadi bala menyadi iya tadi enggai enda rindu ke iya. Enggau ujung ke iya tu tadi dijual lalu nyadi ulun sereta dijil. Nah, tadi udah nyadi ulun mega Iya mega tu tadi uh, di nama nya difitnah mega nama nya uh, kitai nemu cerita nya ya lalu dijil. Tang pengujung iya nyadi iya nyadi ke jalai pengelepas ke sida sebilik. Ukai semina semina sida sebilik aja pia mega ngagai bangsa Israel ti bukai. Kitai macha ba chapter ti chapter ti bukai okey indah lebuh maya nya uh, Menadai pemakai ba maya nya semina Josep aja sida ti nama nya ulih betanam ke padi semua meri pemakai ngagai bansa-bansa Israel ti bukai iya nyadika penyelamat ngagai bansa Israel ba maya nya. Menyadi nyangka pengidup kitai enda ba baka ambi Josep mega. Nyangka situasi tai ditempuh kitai ba pengidup kitai sehari-hari semanjai hari seminggu seminggu tiap bulan betaun enda sama enggau keadaan ti tempuh Josep mega. Tang Dinga menyadi. Tuhan deka nyangka Tuhan mega deka ngena setiap mutal ke utai ti mal dalam pengidup nuan nyadika berekat ukai semina ngagai pengidup nuan empu tang ngagai pengidup orang bukai ti ngelinggi nuan. Amen. Utai ti mal. ditempuh nuan, Tuhan deka mutalka nya ngagai utai dikena pebadas dalam pengidup nuan lalu nyadika berekat ngagai pengidup orang bukai. Bayak nya pengidup orang da nemu Tuhan tau pengidup orang ti bedau nemu Tuhan. Amen. Nya ti situasi Tuhan ulih ngubah keadaan masa sulit kitai ngagai keadaan ti chukup iya badas. Amen. Nya pengawa Tuhan. Nya ketegal iya setiap hari kitai mesti muji pemadas Tuhan. Amen. Lalu kedua, nama kebuah iya kitai pan endang muji iya? Laban pengerindu ba Masmur 105 ayat ti kelima B, laban pengerindu Tuhan ti setia endang belama-lama. Iya endang setia. Pengerindu iya enda kala berubah. Indah, pengerindu Allah Taala enda nemu abis. Taja pan kitai enda mujur, pengerindu Iya tetap ngelingi kitai. Amen. Pengerindu Iya tetap ngebap kitai. Amen. Taja pun dalam keadaan kitai, pengelemi kitai, pengurang kitai, kitai pechaya pengerindu Tuhan nya tadi ngelengkap ke pengidup kitai. Amen. Pengerindu Iya, pengasih Iya nya tadi ngelengkap ke pengidup nuan enggau aku. Ngasuh kitai nyadi chukup badas dikena ngemulia ke nama Iya siku aja. Amen. Nya utai dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Ba Rom bab ti kelapan, baris 38 ngagai 39 nyebut, Nadai utai ulih nyerara kitai ari pengerindu Allah Taala. Reti nya tadi, semua utai, nadai utai, siti utai ulih nyerara kitai ari pengerindu Iya. Nya kebuah pengerindu Iya nang tetap setia belama-lama iya. Pengerindu Allah Taala ukai pengerindu sementara tauka bepanggai ba keadaan. Chunto iya menyadi nyangka ba pengidup kitai ni pemayuh kitai nyangka kitai ba pengidup kitai nyangka kitai bisi enda ingatka Allah Taala mega. Ni ketegal pengiruh kitai. Kitai enda ingat kini beterima kasih ngagai Iya. Tang siti utai, taja pia, ba pengelemi kitai, ba pengurang kitai, lebuh kitai enda ingat, kitai tetap nemu Iya nya, taja pia pengerindu Iya tetap ati ninting hari. Reti nya tadi, Iya endang tetap ati. Setiap hari, Iya endang bisi dedia. Iya endang tetap, enda kala berubah. Iya endang tetap ati. Iya seruan rindu ke kitai. Amen. Lalu ketiga, iya nya laban penetap ati Tuhan enda sekali berubah. Amen. Lalu Masmur 100 ayat kelima si, Allah Taala nya tadi menyadi iya endang Allah Taala enda kala enda ngamatka semaya iya. Tiap jaku iya nya iya enggau amen. Lebuh kitai minta ngagai iya, iya amen. Nya aja ti saut Tuhan ngagai kitai. Nya aja janji Tuhan ngagai kitai. Jaku iya endang iya tauka amen. Reti nya semaya iya endang tiap-tiap hari. Indah ba Penyampau bab 23 ayat 19, Ibu Allah Taala ukai mensia, nya alai iya enda bula tauka nesal. Aku enda nemu ba translate ti bukai nyangka enda datai kini ba translate tu. Allah Taala ukai mensia, nya alai iya enda bula tauka nesal. Reti nya tadi iya ukai baka kitai mensia. Iya nadai pengurang. Lebuh iya ngamat, iya deka eh lebuh iya bejanji, besemaya, iya deka ngamat ke janji semaya iya. Nya adalah karakter sapa Tuhan nya empu dalam pengidup kitai. Amen. Nyangka dalam dunya ti penuh enggau Utai ti enda tentu kitai meda dia penetap ati Allah Taala nyadika pelasar pengarap kitai. Amen. Indah ba diatu aku enda nemu dunya kitai diatu semakin ngagai ngagai nama nya ke arah utai ti lebih mencabar. Dulu suba lebuh kami ti muda mudi nadai mayuh utai ti utai ti mencabar kami. Enti ambi chuntoh dalam permainan kitai. Kami muda mudi suba bemain nama nya tampung enti bisi kem bemain tampung nama nya tampung sapa paling panjai bemain selingkut kini kami di suba kami sida ake akun di muda mudi suba tang ditu uhh ti kitai meda ba muda mudi ditu macam mayuh utai nya ari segi pemain nan aja tang ba utai mega keadaan mega kitai enda nemu lebih mencabar. Utai diatu nya kebuah ba dunya kebaya ari tu bayak nya ba pengidup kitai sebagai buda budi ba pengidup kitai sebagai orang besai tuai ba ruang bilik kitai penetap ati Allah Taala nyadika pelasar pengarap kitai amen lebuh kitai nemu iya nya ti ngasuh kitai ngunjam ngentak ke pengarap kitai ba Jesus Kristus ti nyadika dasar enda endur kitai beurat lebih dalam agi amen. Nya utai ti chukup iya badas. Menyadi chunto praktikal lebuh maya kitai suntuk belanja kini. Tauka lebuh kitai asa ati kini kitai rasa kecewa tauka kitai rasa kitai tu tadi uhh nama nya uhh telih ati kini kitai agi ulih muji Allah Taala laban iya tetap ati. Kitai agi ulih datai ngagai iya laban kitai nemu iya ti ulih nama nya meri kitai rasa selesa, comfort kitai. Ya dalam keadaan ti enda ulih mensia kereja ngagai kitai, limited kitai, tang Allah Taala tu iya nemu semua utai. Iya ngelui ari semua utai ti ditemu kitai. Amen. Lalu semua ke pengujung menyadi nama respon kitai ngagai pemanah Tuhan? Indah ba maya tu, ba ba dini endur kitai, nama respon kitai ngagai pemadas Tuhan? Keterubah iya, awakka kitai enda badu ngapa muji Tuhan. Kitai enda badu ngapa nyembah Tuhan kitai. Mazmur 34 ayat ti kesatu, aku ngena bahasa ba ditu, Aku hendak memuji Tuhan pada segala waktu, puji pujian kepadanya tetap di dalam mulutku. Reti nya tadi, setiap hari kitai deka muji Iya. Lalu puji nya tadi semampai ba mulut kitai. Lebuh kitai ngeluaka jaku, jaku ti keluaka kitai nya jaku muji Allah Taala. Amen. Jaku ti muji Tuhan kitai. Jaku ti nama nya uhh muji pemadas Tuhan kitai, Jesus dalam pengidup kitai. Amen. Reti nya muji Allah Taala menyadi ukai semina nama nya ukai semina Lebuh utai ti manah tang ba semua maya, laban Allah Taala seruan manah lalu pengerindu Iya seruan bisi lalu penetap ati Iya enda nemu abis. Ida lebuh utai tempuh kitai, pengasih Tuhan nya udah chukup ke nuan enggau aku endur kitai betempuh ke utai. Amen. Dalam pengelemi kitai, dalam pengurang kitai menyadi munyi disebut ku tadi, pengerindu Tuhan ngelengkap ke kitai. Lalu pengerindu Iya ngasuh kitai nyadi badas. Amen. Lalu pengerindu Iya ti ngasuh kitai nyadi badas. Ba kitai mensia, kitai bisi limited. Tang pengerindu Tuhan nya enda limited ngagai kitai. Iya semampai melumpa setiap hari dalam pengidup kitai. Pengasih Iya, berekat Iya, pemadas Iya, pemanah Iya ngelumpa setiap hari dalam pengidup kitai. Ukai semina chukup aja tang lebih. Amen. Nya ketegal pemadas Tuhan. Kedua, awak kitai besyukur ngagai Tuhan tauka beterima kasih ngagai Tuhan. Satu Tesalonika lima ba 18, Beri terima kasih dalam semua utai, laban nya utai ti kedeka ke Allah Taala ari kita dalam Jesus Kristus. Amen. Laban beterima kasih tu utai ti kedeka ke Tuhan dalam pengidup kitai. Utai ti deka ke Allah Taala dalam pengidup kitai. Menyadi ti tekerindu suah dalam pengidup kitai, nyamai kekadang kitai beterima kasih lebuh kitai senang, tang tusah amai kitai deka nyebut terima kasih lebuh kitai behadapan enggau utai ti mal dalam pengidup kitai. Tang menyadi, jaku terima kasih tu ukai panggilan ti beri Tuhan ngagai eh, ukai sepia aja. Tang nya adalah kangau dalam pengidup kitai. Nama kebuah kitai tetap Harus beterima kasih ngagai Tuhan. Amen. Nama kebuah kitai patut besyukur? Ba James satu ayat ti ketujuh belas, laban semua utai ti dikemisi kitai datai ari Allah Taala. Amen. Semua utai pemisi kitai, pengawa kitai, kereja kitai, pemandai ti bisi ba kitai, pengerai ti ba bisi ba kitai, pemakai ti chukup, belanja ti bisi ba kitai, nya semua nya datai ari Tuhan. Berkat ti ulih dibai dikunsi kitai maya gawai tu ba rumah panjai nya tadi nya adalah berkat ti datai ari Tuhan. Semua utai ti misi kitai nya datai ari Tuhan siku aja. Nya kebuah kitai patut beterima kasih ngagai Iya. Terima kasih nya tadi menyadi nya tanda pemaruh ati kitai reti nya kitai ngaku enti nadai Allah Taala kitai nadai daya, kitai nadai guna. Nya kebuah iya kitai patut Beterima kasih ngagai Tuhan ninting hari. Muji pemadah Iya laban kitai nadai daya enti nadai Tuhan dalam pengidup kitai. Ulih kitai ngereja utai nitih pengering kitai tang nyangka enda sepemadas utai lebuh Tuhan dalam pengidup kitai lebuh kitai ngereja utai. Ba Mazmur 100 ayat 34 tadi, terima kasih mai kitai semak agi ngagai Allah Taala. Laban nya, baka ni ke beterima kasih tu ulih ngemai kitai semak agi ngagai Allah Taala? Ari beterima kasih nya tadi, nya mandangka kitai tu tadi menghargai. Nama utai dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Mandang kitai tu tadi ngensuruk kediri tanpa iya kitai nadai ulih ngereja utai. Amen. Lalu pengujung iya penguntung, penguntung enti beterima kasih ba Pilipi bab ti keempat ayat enam ngagai tujuh mai pemaik ngagai ati nuan. Lebuh kitai besyukur, lebuh kitai beterima kasih ngagai iya, dia deka mai pemaik ngagai ati nuan, ngagai ati kitai. Amen. Lalu ba Masmur 50 ayat ke 23, penguntung enti beterima kasih ngagai Tuhan tauka setiap besyukur ngagai Tuhan, nya buka pintu berekat ti ke baru. Amen. Kitai pechaya enti kitai enda beterima kasih ngagai Tuhan, nadai menghargai, oh iya siku tu diberi aku tu pemadah. Tang iya nadai terima kasih ngagai aku. Tang nadai ga Tuhan baka nya. Ti chunto aku lah, ti tanya iya. Tang enti lebuh kitai terus beterima kasih ngagai Tuhan, nya ti muka ngagai perintu berekat ti baru. Amen. Lalu nyadi ke pengujung iya, simpul iya, awakka nyadi nengah gawai tu, awakka ba pengerami ti dirami kitai, gawai kitai taun tu tauka bila-bila masa setiap hari, Dalam pengidup kitai, awakka dikena kitai ngingatka semua pengawa ti manah ti udah digaga Tuhan Jesus dalam pengidup kitai. Amen. Awakka dalam semua utai pengidup kitai, kitai ngingatka pemadas Iya dalam pengidup kitai. Laban Tuhan Jesus patut disembah lalu patut dikeluluka. Baik nengah pengawa dikereja kitai, baik nengah ulah, leka jaku ti disebut kitai tauka utai ti dipakai kitai. Awakka kitai ngingatka pemanah Tuhan. Semua pengawa kitai, ulah kitai, pengidup kitai dikena kitai ngemuliaka Tuhan Jesus siku aja. Amen. Ba Matthew bab ti kelima ayat ke 16 nyebut, Baka nya mega kita, awakka penampak kita manchal ngagai orang ngambika sida meda pemadas pengawa kita lalu ngemuliaka Apai kita ti di serega. Nya tanda kitai beterima kasih mega awakka nengah pengidup kitai mega. Kitai mandang ke penampak awakka penampak kitai manchal ngagai orang ti ngelingi kitai, ngambika sida meda pengawa kitai lalu ngemuliaka Apai kitai ti di serega. Amen. Menyadi, awakka nengah pengawa kitai pemanah Tuhan nya manchal dalam pengidup kitai ngambika orang meda pengawa kitai. Ulah dikereja kitai, ujaku kitai, nama-nama utai dalam pengidup kitai, sida iya deka mulia meda mulia lalu ngemulia ka Apai kitai ti di serega. Amen. Enggau tu aku nyerah ngagai pastor. Okay, terima kasih Sandy. Aram kita berdiri ya. Amen. Lalu lebuh kitai bediri, kitai belematika pemanah Tuhan. Pemanah Tuhan nya endang pengidup iya. Tuhan ukai semina manah, iya iya nya pun pemanah. Reti nya, semua pemanah datai ari Iya. So, au pemanah Iya udah nyata ba pengidup kitai. Pemanah Iya udah diayanka ngagai pengidup kitai. Lalu pengidup kitai ti ngasaika pemanah Tuhan. Awakka ngingatka leka jaku Tuhan ti nyebut, awakka semua pengawa kitai, baik nya kitai ngirup tauka makai, semua utai nya muliaka nama Tuhan. Nama kebuah? Laban Tuhan nya pun pemanah lalu pemanah ti ba kitai nya diayanka kitai ngagai tiap iku orang. Tuhan Jesus, terima kasih ke pemanah Nuan. Terima kasih ke pengasih Nuan ti pemadu iya besai. Terima kasih Tuhan Jesus laban semua pemeri ti menyana iya ti pemadu badas endang datai ari atas mega. Nurun ari Apai penampak ti enda berubah. Pengasih ti enda berubah. Pengasih Apai ti mengkang kekal ari diatu datai ke belama iya. Tuhan tu sampi kami, tu mah uh, utai ke dikingin kami ngagai tiap iku semua bala raban baik ba hall tu tauka ba rumah lebuh sida mulai ke derempu ba musim gawai tu. Awak ke dalam pengidup sida iya ti udah ngasai ke pengi pemanah nuan, kami mega nyebut Tuhan terima kasih dalam semua keadaan. Terima kasih Tuhan dalam semua utai. Awak ke pengidup kami tu bayak nya ngirup tauka makai. Kami deka mulia ke nama Nuan. Kami deka ngeninggi ke nama Nuan. Awakka kami belajar enda masau pengidup diri empu. Awakka kami belajar enda limpang kiba kanan. Tang bepaut tegut bepegai bepanggai ba jaku Nuan. Lalu pengidup kami ti bepegai bepanggai nya ti ngasuh kami nyebut terima kasih Apai dalam semua utai. Lalu nya ti ngasuh kami menang begulai enggau Apai ari diatu datai ke belama iya. Jesus, terima kasih. Tuhan, awakka pengidup kami amat mantaika pengidup ti bebau rengut. Pengidup ti bebau rengut ba Nuan. Pengidup ti ngayan ke pemanah Jesus. Meri kesaksian Jesus. Tuhan terima kasih. Aku nyerahka tiap iku bala kami ditu Tuhan enggau semua bala raban ti ba rumah panjai diatu atauka dini alai sida iya awakka pemanah nuan terus enggau tiap iku kami. Berekat kami, lindung kami ari semua utai ti tau nganu tau ngemedis tang awakka pemanah nuan terus meruan enggau kami ari diatu datai ke bala maya. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami enda besampi. Semua nyebut, Amen, amen, amen. Puji ke nama Tuhan. Okay, now minggu tu kita special mimit, kita bisi makai begulai. Okay, kita udah di uh, uh, udah disedia ke semua bala magang. Okay. Lalu enggau tu ke ngangau Pastor Philip sampai ke kita. Tapi ke pemakai mega. Arap kitai besampi. Terima kasih Tuhan jaku nuan udah dinga lalu ngingatka pemanas nuan dalam pengidup kami. Kami mega besampi oh Tuhan nyerahka pemulai kami ngagai jari nuan. Baka nuan terbaik kami pulai datai enggau selamat. Nuan mega ngiring semua pemulai kami singkang kami pejalai kami enggau selamat. Kini ke tuju pejalai kami. Terima kasih lalu sehari tu semenang hari gawai bala mesti nyendiaka pemakai berkat ke semua pemakai nya Tuhan lebuh berkat ke semua jari ti ngintu lalu berkat ke lebuh kami ngambi semua nya kami nemu semua utai nya utai datai utai ti manah datai ari Allah Taala magang lebuh pemakai nya tama tubuh kami Iya meri pemanas ngagai tubuh kami, meri pengerai, lalu manas ke guna ke semua utai ke dalam pengidup kami. Terima kasih ke pengiruh bala ti udah besedia ke semua pemakai tu. Berkat pengidup sida iya. Berkat fellowship kami, lalu kami besampi pemanas Tuhan enda badu mengalir baka ai sungai ti mengalir enda kala rangkai, enda kala langkang. Baka nya meh pemanas Tuhan nyadi ngagai genap iku kami ti arapka Nuan. Tuhan, terima kasih. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Okey, aram kitai makai rumpuk makai gawai.